Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi-lagi kawan sahabat dimanapun berada nih, Kang Uje bongkar-bongkar lagi tentang masalah herbal alami. Yang Kang Uje mau tawarin nih, ini mungkin gampang banget dicari dan bisa juga gratis gitu kawan sahabat dimanapun berada. Ini yang Kang Uje mau bongkar itu khasiat dan manfaat daun katuk. Jarang orang yang tahu kawan sahabat. Ini kalau di kampung Kang Uje itu daun katuk tuh untuk mensuburkan ASI gitu. Kalau ibu yang sedang menyusui kurangan ASI itu konsumsi ini, daun ini katuk kawan sahabat dimanapun berada. Bebas dikonsumsinya, itu bisa dimasak ataupun di apa aja tergantung selera kita kawan sahabat. Ini sekalian kena perut juga dingin gitu, buat panas dalam. Jadi kalau Kang Uje itu kalau panas dalam yang sangat parah itu konsumsi ini. Biasanya kalau pusing sama sakit gigi itu yang berlubang ataupun berluang sangat menyiksa sekali kawan sahabat. Kalau Kang Uje itu pengobatannya ambil daun katuk ditambah kencur, paling 1 sihung aja, diparut ininya secukupnya, diremas-remas pakai air putih lalu diminum. Itu mujarab banget kawan sahabat. Biasanya pagi-pagi sama mau tidur itu segelas gede aja itu langsung kencing. Biasanya sakit gigi tuh sampai sekarang Kang Uje juga alhamdulillah paling berapa tangkai itu cuman agak lumayan sih, agak gak enak, agak pahang-pahang sedikit. Kalau kamu itu mujarab banget kawan sahabat kalau konsumsi ini buat mata juga bisa. Kalau kita kena mata sakit gitu, agak merah atau kena debu, ini bisa diambil, dicuci bersih, diambil pakai daun, diremes-remes langsung kena mata, insya Allah enak. Sekali 2 kali juga yang sakit mata tuh insya Allah sembuh kawan sahabat dimanapun berada ini. Tapi yang Kang Uje mau bongkar itu yang belum orang yang tahu tuh kawan sahabat dimanapun berada ini buat obat pencernaan yang paling mujarab. Kalau Kang Uje bilang ini gampang banget caranya. Ini ambil daunnya yang masih muda secukupnya, cuci bersih pakai garam, lalu bisa dikukus atau dibakar gitu. Ini dimakan, dikonsumsi sebelum makan apapun. Jadi itu nguras banget nantinya BAB itu, karena jaramnya dari situ. Kalau kita panas, pusing, gula kering, gula basah, utama yang Kang Uje itu darah rendah, kolesterol, darah tinggi, karena ada permasalahan dari pencernaan atau dari BAB itu kawan sahabat. Makanya kalau gula itu sebelah kanan itu dari pinggang agak mengeras, itu agak keras-keras kalau di terapis di situ. Itu untuk menghancurkannya ini, makan ini cuman pakai garam doang. Pagi-pagi kita konsumsi sebelum apapun. Kalau di Kang Uje itu kan bisa dibakar gitu, dikukus secukupnya aja. Itu kalau pengobatan buat pencernaan yang paling mujarab. Kalau sakit gigi Kang Uje dulu itu paling segelas 2 gelas hilang sampai sekarang. Padahal kalau Kang Uje dulu tuh sering sakit gigi. Kalau sebelum tahu itu, kalau sakit gigi nyari obat gigi buat sakit gigi, padahal itu salah. Sumbernya dari mana? Kalau kita pusing, sakit gigi, panas, itu sumbernya dari mana? Dari pencernaan. Apalagi kalau kita kena tipes, itu kan kalau nggak BAB itu nggak lancar di situ. Makanya Kang Uje tawarin ini, daun ini bagus buat pencernaan. Share sebanyak-banyaknya kawan dimanapun berada, biar tambah berkah lagi dan tambah bermanfaat lagi kawan sahabat dimanapun berada. Karena jarang orang yang tahu khasiat dan manfaat daun katuk. Mudah-mudahan ini bermanfaat kawan sahabat dimanapun berada. Share sebanyak-banyaknya, jangan di-skip nontonnya biar gagal paham. Kalau kurang ini komen aja Kang Uje, nanti Kang Uje arahin. Ini setahu Kang Uje ini udah berapa kali dicoba gitu. Rasanya enak kalau diminum mentah juga. Ini kasih air, diremes-remes buat
obat sakit gigi itu ditambah kencur, agak pahang dikit kayak bau katuk gitu, nggak apa-apa ini kalau buat sakit gigi itu mentah. Tapi kalau buat ASI, buat pencernaan itu dimasak itu banyak sekali. Nanti konsumsi ini ASI juga banyak, ditambah kena perut si ibunya itu dingin, kena anak juga, ASI-ASInya tuh tambah enak, ada rasanya. Itu mudah-mudahan ini bermanfaat kawan sahabat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.